Ça y est, le sort en est jeté. Balkis, le plus haut palmier d'Irak, la princesse de Ninive, n'est plus. Et fanée en sang, les roses des jardins suspendus. Et à la tragédie de se répéter. La mort emporte son fils, étudiant en 5e année médecine au Caire. Il écrit une complainte où il exprime toute sa douleur. Il a l'Amir al-Khourafi Tawfiq, au fabuleux prince Tawfiq. Mais l'assassinat de Balkis n'a pas de nom. Le premier est dû au sort, mais le second est un meurtre. Nous sommes en 1981. 100 kg d'explosifs dans une voiture conduite par un kamikaze atteint l'ambassade d'Irak à Beyrouth, où Balkis travaille au service culturel. 61 morts et 110 blessés. Quel gâchis! Balkis n'est plus. Elle est la mère de ses enfants. Elle est aussi l'amour de sa vie, avec qui il ne convole qu'après 7 ans de correspondance épistolaire. Tout devient noir et il écrit le poème du désespoir. Une plaidoirie de la partie civile et une dithyrambe contre la bêtise humaine. Un traînant en justice les Arabes qui, à chaque jour, assassinent un poème, une rose, tout beau et toute civilisation. La civilisation ma mère de Dil Shraibi et qui est la civilisation ma femme pour Nizar Qabbani. Balkis, merci à vous, assassinez ma bien-aimée. Vous pouvez dès lors, sur la tombe de la martyre, porter votre funèbre toast. Assassinez ma poésie. Est-il un peuple au monde, excepté nous, qui assassine le poème? Balkis, la plus belle des reines dans l'histoire de Babel. Balkis, le plus haut des palmiers sur le sol d'Irak. Quand elle marchait, elle était entourée de pans, suivie de fans. Balkis, ô ma douleur, ô douleur du poème à peine frôlé du doigt. Est-il possible qu'après ta chevelure, que les épis s'élèvent encore vers le ciel? Ô ma verdoyante Ninive, ô ma blonde bohémienne, ô vague du tigre printanier, ô toi qui portes aux chevilles les plus beaux des anneaux, ils t'ont tué, Balkis. Est-ce donc cette nation arabe, celle-là qui assassine le chant des rossignols? Où est donc passé As-Samawal? Où est donc parti Al-Muhallil? Les anciens preux, où sont-ils? Il n'est plus que des tribus tuant des tribus, des renards tuant des renards, et des araignées tuant d'autres araignées. Je jure par tes vœux, où viennent se réfugier des millions d'étoiles que, sur les Arabes, ô ma lune, je raconterai d'incroyables choses. L'héroïsme n'est-il qu'un leurre arabe? Ou bien, tout comme nous, l'histoire n'est-elle que mensongère? Balkis, ne t'éloigne pas de moi, car après toi, le soleil ne brille plus sur les rivages.
Au cours de l'instruction, je dirai, le voleur s'est déguisé en combattant. Au cours de l'instruction, je dirai, le guide bien doué n'est qu'un vilain courtier. Je dirais que cette histoire de rayonnement arabe n'est qu'une plaisanterie, la plus mesquine. Voilà donc toute l'histoire, ô Balkis. Comment saura-t-on distinguer entre les parterres fleuris et les morceaux d'immondices? Balkis, toi la martyre, toi le poème, toi la toute pure, toi la toute sainte. Le peuple de Saba, Balkis, cherche sa reine des yeux. Rends donc au peuple son salut, toi la plus noble des reines, femme qui symbolise toutes les gloires des époques sumériennes. Balkis, toi mon oiseau le plus doux, toi mon icône la plus précieuse, toi larme répandue sur la joue de la Madeleine. Et j'étais injuste à ton égard? En t'éloignant des rives d'Adamia? Beyrouth tue chaque jour l'un de nous. Beyrouth, chaque jour, court après sa victime. La mort rôde autour de la tasse de mon café. La mort rôde dans la clé de notre appartement. Elle rôde autour des fleurs de notre balcon, sur le papier de notre journal et sur les lettres de l'alphabet. Balkis, sommes-nous une fois encore retournés à l'époque de la Jahiliya? Voilà que nous entrons dans l'ère de la sauvagerie, de la décadence, de la laideur. Voilà que nous entrons une nouvelle fois, dans l'ère de la barbarie. Ère où l'écriture est un passage entre deux éclats d'obus. Ère où l'assassinat d'un frelon dans un champ est devenu la grande affaire. Connaissez-vous ma bien-aimée Balkis? Elle est le plus beau texte des œuvres de l'amour. Elle fut un doux mélange de velours et de beau marbre. Dans ses yeux, on voyait la violette s'assoupir sans dormir. Balkis, parfum dans mon souvenir. Ô tombe, voyageant dans les nues, ils t'ont tué à Beyrouth comme n'importe quelle autre biche. Après avoir tué le verbe, Balkis, ce n'est pas une élégie que je compose, mais ce sont mes adieux aux Arabes. Balkis, tu nous manques, tu nous manques, tu nous manques. La maisonnée recherche sa princesse. Au doux parfum qu'elle traîne derrière elle, nous écoutons les nouvelles. Nouvelles vagues, sans commentaire. Balkis, nous sommes écorchés jusqu'à l'os. Les enfants ne savent pas ce qui se passe. Et moi, je ne sais que dire. Frapperas-tu à la porte dans un instant? Te libéreras-tu de ton manteau d'hiver? Viendras-tu si souriante et si fraîche et aussi étincelante que les fleurs des champs? Balkis, tes épis verts continuent à pleurer sur les murs et ton visage continue de se promener entre les miroirs et les tentures. Même la cigarette que tu venais d'allumer ne fut pas éteinte.
et sa fumée persistante continue à refuser de s'en aller. Balkis, nous sommes poignardés, poignardés jusqu'à l'os, et nos yeux sont hantés par l'épouvante. Balkis, comment as-tu pu prendre mes jours et mes rêves? Et as-tu supprimé les saisons et les jardins? Mon épouse, ma bien-aimée, mon poème et la lumière de mes yeux, tu étais mon seul oiseau. Comment donc as-tu pu t'enfuir? Balkis, c'est l'heure du thé irakien parfumé, comme un bon vieux vin. Qui donc distribuera les tasses aux girafes? Qui a transporté à notre maison l'Euphrate, les roses du Tigre et de la Roussafa? Balkis, la tristesse me transperce. Beyrouth, qui t'a tué, ignore son forfait. Beyrouth, qui t'a aimé, ignore qu'elle a tué sa bien-aimée et qu'elle a atteint la lune. Balkis, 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 tous les nuages te pleurent. Qui donc pleurera sur moi? Balkis, comment as-tu pu traverser en silence, sans avoir auparavant posé tes mains sur mes mains? Comment as-tu pu nous abandonner, nous, feuilles mortes par le vent emportées? Comment nous as-tu abandonnés, nous trois, perdus comme une plume dans la pluie? As-tu pensé à moi, moi qui ai tant besoin de ton amour, comme Zeynep, comme Omar, Balkis, ô trésor de légende, ô lance irakienne, ô forêt de bambou, toi dans la taille à défier les étoiles, d'où as-tu apporté toute cette fraîcheur juvénile? Balkis, toi l'ami, toi la campagne, toi aussi délicate qu'une fleur de camomille. Beyrouth nous étouffe, la mer nous étouffe, tout lieu nous étouffe. Balkis, toi qui n'as pas eu au monde ton semblable, non, il n'y aura pas de deuxième Balkis. Balkis, les détails de nos liens m'écorchent vif. Les minutes et les secondes me flagellent. Chaque petite épingle a son histoire. Chacun de tes colliers en a plus d'une. Même tes accroche-cœurs d'or, comme à l'accoutumée, m'inondent de tendresse. La belle voix irakienne emplit fauteuil et riche vaisselle. Tu jaillis des miroirs, tu jaillis de tes bagues, tu jaillis du poème, des cierges, des tasses et du vin couleur de rubis. Balkis, si tu pouvais seulement imaginer la douleur de nos lieux. À chaque coin, tu volettes comme un oiseau et parfumes le lieu comme une forêt de sureaux. Là, tu fumais ta cigarette. Ici, tu lisais. Là-bas, tu te peignais tel un palmier. Et, comme une épée yéménite effilée, à tes os tu apparaissais. Balkis, où est donc le flacon de Guerlain? Où est le briquet bleu? Où est la cigarette Kent, qui ne quittait pas tes lèvres? Où est le hachémite chantant son nostalgique chant des jours du festival? Les peines se souviennent de leur passé, et leurs larmes se figent. Les peines souffrent-ils aussi de leur chagrin d'amour? Balkis, il m'est dur d'émigrer de mon sang, alors que je suis assiégé entre les flammes du feu et les flammes des cendres. Balkis, princesse, voilà que tu brûles dans la guerre des tribus. Qu'écrirai-je sur le voyage de ma reine? Car le verbe est devenu mon vrai drame. Voilà que nous cherchons dans les entassements des victimes une étoile tombée du ciel, un corps en morceaux comme un miroir brisé. Nous voilà à nous demander, ô ma bien-aimée, si cette tombe est la tienne, ou bien celle en vérité de l'arabité. Balkis,
Ô sainte qui a étendu tes tresses sur moi, ô girafe de fière allure, Balkis, notre justice arabe veut que nos propres assassins soient des Arabes, que notre chair soit mangée par les Arabes, que notre ventre soit éventré par les Arabes. Comment donc échapper à ce destin? Le poignard arabe ne fait aucune différence entre les gorges des hommes et les gorges des femmes. Balkis, si t'en fais sauter en éclats, sache que chez nous, toutes les funérailles commencent à Karbala et finissent à Karbala où fut tué le petit-fils du prophète. Je ne lirai plus l'histoire dorénavant, mes doigts sont brûlés et mes habits sont entachés de sang. Voilà que nous abordons notre âge de pierre, chaque jour nous reculons 1000 ans en arrière. Beyrouth a éliminé la mer après le départ de tes yeux. La poésie s'interroge sur son poème, dont les mots ne s'agencent plus, et personne ne répond plus à la question. Le chagrin, Balkis, presse mes yeux comme une orange. Je sais maintenant que les mots n'ont pas d'issue. Et je connais le gouffre de la langue impossible. Moi qui ai inventé le style épistolaire, je ne sais par quoi commencer une lettre. Le poignard pénètre mon flanc, et le flanc du verbe aussi. Balkis, tu résumes toute la civilisation. La femme n'est-elle pas la civilisation? Balkis, tu es ma bonne grande nouvelle. Qui donc m'en a dépouillé? Tu es l'écriture avant toute écriture, tu es l'île et le sémaphore. Balkis, ô lune qu'ils ont enfoulée parmi les pierres, maintenant le rideau se lève, je dirai au cours de l'instruction. Je dirai au cours de l'instruction que je connais les noms, les choses, les prisonniers, les martyrs, les pauvres, les démunis. Je dirai que je connais le bourreau qui a tué ma femme. Je reconnais les figures de tous les traîtres. Je dirai que notre vertu n'est que prostitution, que notre piété n'est que souillure. Je dirai que notre combat est pur mensonge et qu'il n'existe aucune différence entre politique et prostitution. Je dirai au cours de l'instruction que je connais les assassins. Je dirai que notre siècle arabe est spécialisé dans l'égorgement du jasmin, dans l'assassinat de tous les prophètes, dans l'assassinat de tous les messagers, même les yeux verts. Les Arabes les dévorent, même les tresses, même les bagues, même les bracelets, les miroirs, les jouets, même les étoiles ont peur de ma patrie. Et je ne sais pourquoi, même les oiseaux fuient ma patrie. Et je ne sais pourquoi, même les étoiles, les vaisseaux et les nuages, même les cahiers et les livres, et toute belle chose est contre les Arabes. Hélas, lorsque ton corps de lumière a éclaté comme une perle précieuse, je me suis demandé si l'assassinat des femmes n'est pas un dada arabe, ou bien si à l'origine l'assassinat n'est pas notre vrai métier. Balkis, ô ma belle jument, je rougis de toute mon histoire. Ici, c'est un pays où l'on tue les chevaux. Ici, c'est un pays où l'on tue les cheveux. Balkis, depuis qu'ils t'ont égorgé, ô la plus douce des patries, l'homme ne sait comment vivre dans cette patrie. L'homme ne sait comment vivre dans cette patrie. Je continue à verser de mon sang le plus grand prix pour rendre heureux le monde. Mais le ciel a voulu que je reste seul, comme les feuilles de l'hiver. Les poèmes naissent-ils de la matrice du malheur? Le poète n'est-il qu'un coup de poignard sans remède porté au cœur? Ou bien suis-je le seul dont les yeux résument l'histoire des pleurs? Je dirai au cours de l'instruction. Comment ma biche fut tuée par l'épée de Abu Lahab? Tous les bandits du Golfe à l'Atlantique
détruisent, incendient, volent, se corrompent, agressent les femmes, comme le veut Abou Lahab. Tous les chiens sont des agents. Ils mangent, se saoulent sur le compte d'Abou Lahab. Aucun grain sous terre ne pousse sans l'avis de Abou Lahab. Pas un enfant qui naisse chez nous sans que sa mère un jour n'ait visité la couche de Abou Lahab. Pas une tête n'est décapitée sans ordre de Abou Lahab. Je dirai au cours de l'instruction comment ma princesse a été violée et comment ils se sont partagés le turquoise de ses yeux, ainsi que l'anneau de ses noces. Je dirai aussi comment ils se sont partagés la chevelure qui coule en rivière d'or. Je dirai au cours de l'instruction comment ils se sont jetés sur les versets de son livre sacré, comment ils l'ont jeté en proie aux flammes. Je dirai comment ils ont saigné ma princesse à blanc, comment ils se sont appropriés sa bouche, n'y laissant ni fleurs de rose, ni grappe de vigne. La mort de Belkis était la seule victoire enregistrée dans toute l'histoire des Arabes. Belkis, ô ma bien-aimée, but jusqu'à la lie. Les faux prophètes sautillent, aimant sur le dos des peuples, mais n'ont aucun message. Si au moins ils avaient apporté de cette triste Palestine une étoile, ou seulement une orange, s'ils nous avaient apporté les rivages de Gaza, un petit caillou ou un coquillage, si depuis ce quart de siècle ils avaient hérité une olive ou restitué une orange, et effacé de l'histoire la honte. J'aurais alors rendu grâce à ceux qui t'ont tué, ô mon adoré jusqu'à la lie, mais ils ont laissé la Palestine à son sort pour tuer une biche. Balkis, que doivent dire les poètes de notre siècle? Que doit dire le poème au siècle des Arabes et non-Arabes, au temps des païens, alors que le monde arabe est écrasé sous le joug, et que sa langue est coupée? Nous sommes le crime dans sa plus parfaite expression. Alors, écartez de nous nos œuvres de culture. Oh ma bien-aimée, ils t'ont arraché de mes mains, ils ont arraché le poème de ma bouche, ils ont pris l'écriture, la lecture, l'enfance et l'espérance. Balkis, Balkis, oh larmes roulant sur le cil du violon. Balkis, oh bien-aimée jusqu'à la lie, j'ai appris les secrets de l'amour à ceux qui t'ont tué. Mais avant la fin de la course, ils ont tué mon poulain. Balkis, je te demande pardon. Peut-être que ta vie a servi à racheter la mienne. Je sais pertinemment que ceux qui ont commis ce crime voulaient en fait attenter à mes maux. Belle, dors dans la bénédiction divine. Le poème après toi est impossible, et la féminité aussi est impossible. Des générations d'enfants continueront à s'interroger sur tes langues tresses. Des générations d'amants continueront à lire ton histoire. Ô parfaite enseignante, les Arabes sauront un jour qu'ils ont tué une messagère, qu'ils ont tué une messagère.